Oix zuqc ginv fu-sux haaix dauh, fu-sux Tin-Hungh fai fu-sux baamh mienh nyei zien. Meih mbuo maiv haih, meih mbuo maiv hiuv fai? Ziouv ganh se zien Tin-Hungh. Tin-Hungh Singx Diex bun mbuo duqv bungx nqoi, Singx Dorn zuqc daaih bun mbuo duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Yietc doic jiex doic Ziouv biux mengh ninh nyei en, mbuo sienx zien wuov dauh Ziouv. Mv baac yie ganh caux yie nyei muangx doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Naaiv norm biauv yiem biauv nyei se Ziouv nyei, bun nyungc-nyungc horpc Ziouv benx cing-nzengc nyei fongc horc, bun Singx Lingh dorh Ziouv nyei mienh baaux nzung. Ziouv se zien nyei Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mv baac yie ganh caux yie nyei muangx doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Ceng Ziouv Singx Diex, ceng Singx Dorn, ceng Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun norm-norm hnyouv caux sung-sung nzuih ceng zien wuov dauh Ziouv. O ceng Ziouv Singx Diex, ceng Singx Dorn, ceng Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun norm-norm hnyouv caux sung-sung nzuih ceng zien wuov dauh Ziouv. Mv baac yie ganh caux yie nyei muangx doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Mv baac yie ganh caux yie nyei muangx doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Da'faanh mbuo zoux nyei jauv maiv maaih dorngx nyei, oix zuqc gan Ziouv nyei leiz zoux ei jienv Ziouv. Longc nzengc hnyouv lorz ninh, wuov deix maaih orn-lorqc, maiv dungx zoux dorngc Ziouv kungx yangh Ziouv nyei jauv. Yie mbuo Ziouv dorh Ziouv hatc nyei waac daaih ei jienv zoux. Tov bun yie nyei jauv wuonv haih ganh longx meih. Yie nyei m'zing mangc jienv meih nyei, yietc zungv lingc Ziouv maiv zuqc nyei. Yie oix longc cing-nzengc hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix gan meih, tov meih maiv dungx buangh yie. Mienh lunx mienh hnangv haaix gouv duqv ganh cing-nzengc, Ziouv lorz meih ei meih nyei lingc. Yie zorqv meih nyei waac zaangc jienv yie nyei hnyouv. Weic bun yie maiv baamz zuiz zoux dorngc cing-nzengc nyei Ziouv. Ziouv aac, yie ceng meih yaac tov meih njaaux yie. Yie oix longc yie nyei nzuih zunh yaangh meih nyei en caux yietc zungv leiz. Yie a'hneiv meih nyei waac gauh camv nyungc-nyungc. Yie oix ziux yie fei fangx meih hatc nyei waac. Yie oix jangx yaac maaih la'kuqv meih njaaux yie nyei waac. Yie maaih leiz nqoi meih weic meih njaaux jiex yie. Yie se liuz meih nyei waac za'gengh gamh maaih zungh gauh gamh mueiz dorngx. Yie kaux meih hatc nyei waac tengx yie bieqc hnyouv. Weic naaiv yie zorngc haiz yietc zungv jaax nyei jauv. Yie a'hneiv meih nyei waac gauh camv nyungc-nyungc. Yie oix ziux yie fei fangx meih hatc nyei waac. Tov Ziouv bun yungh maengc wuom yungh yie nyei lingh wuonh. Tov Ziouv Singx Lingh jiex daaih gunv jienv yie nyei maengc, gunv jienv nyungc-nyungc sic caux nyungc-nyungc yie buangh zuqc nyei. Yietc zungv yie buangh nyei yie tov juix nzengc bun Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh jiex daaih gunv jienv yie nyei hnyouv, dorh jienv yie, beu jienv yie, bun yie duqv buangh ei, bun yie bungx hnyouv Ziouv Zaangc Diex Singx Dorn caux Singx Lingh, dorh yie mingh nitv fatv yie hnamv nyei Ziouv Tin-Hungh. Singx Diex, Singx Diex, Singx Diex. Singx Dorn, Singx Dorn, Singx Dorn. Singx Lingh, Singx Lingh, Singx Lingh. Fungx meih nyei maengc bun Ziouv, bun ninh zoux Ziouv gunv, bun ninh ken jienv meih nyei mbuox dorh jienv meih yangh, ziepc zuoqv longc nzengc meih nyei hnyouv gan longx Ziouv Tin-Hungh. Meih ziouc duqv zipv ziangh maengc caux yietc liuz nyei maengc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc Ziouv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv zeiz kaux ganh. Oix zuqc gamh nziex Ziouv yaac leih nqoi nyungc-nyungc orv sic. Hnangv naaic oix zuqc dorh Ziouv nyei waac yungz lingh wuonh. Singx Diex, Singx Diex, Singx Diex. Singx jaax nyei wuoqc ginc. E^fe^so Sou 6 zaang 10 yiemc mingh taux 18 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou daaih oc, maaih mienh Ging-Sou mbuo koi yiem mbuo jaa-sic daaih, mv fai koi mbuo nyei zien Ging-Sou daaih oc. Mv maaih nor mbuo mangc jienv Janx nyei waac yie guaic fangx linh duqv nyei. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, lingh wuonh mborqv jaax nyei wuoqc ginc. E^fe^so Sou 6 zaang 10 yiemc mingh taux 18 yiemc. Corc mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih mbuo, yie doqc mbuo mangc jienv, maaih jaa-sic wuov deix oc, koi mbuo Ging-Sou yiem jaa-sic daaih doqc jienv fih hnangv nyei duqv nyei. E^fe^so Sou 6 zaang 10 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu, yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv, meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix. Weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei maaih lingc maaih qaqv, gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv wuoqc ginc zorng jienv fai zuqv jienv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. 14 yiemc, hnangv naaic, souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux houh hlaang sai jienv jaaiv, longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv jaapv, buang jienv la'kuotv. Yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh daapc. Maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv, ziouc haih mietc hmuangx orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang. Oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv muoc ndongx jienv, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se dongh Tin-Hungh nyei waac. Oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Hnangv nor mbuo gengh juangc jienv daux gaux oc, mv dingh liouh nyei daux gaux hnangv haaix nor. Ziouv aac, yie mbuo kaux meih, weic zuqc meih zoux yie mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx. Tov Ziouv tengx yie mbuo zorqv meih bun yie mbuo nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Mv daan gorngv zanc-zanc zorng jienv, mv baac zanc-zanc zuqv jienv, bun yie mbuo haih souv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix, weic zuqc yie mbuo mv caux baamh mienh mborqv jaax. Yie mbuo caux dongh mangc mv buatc nyei, dongh yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, yiem hmuangx haic caux waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Yie mbuo maaih ziex laanh mienh sienx Tin-Hungh daaih, yie mbuo zungv mv buatc taux naaiv, yie mbuo mv hiuv duqv taux naaiv. Tov Ziouv bun yie mbuo haih souv wuonv yiem Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo haih nanv jienv Singx Lingh bun nyei nzuqc ndaauv, Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo haih doix-dekc baamh gen nyei jauv, doix-dekc hnyouv hanc nyei jauv, doix-dekc gunv ndaamv-lungh wuov dauh win-wangv. Weic naaiv Ziouv aac, yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem E^fe^so Sou oc, 1 zaang mingh taux 3 zaang, mbuo nzuonx mingh mangc deix. 1 zaang mingh taux 3 zaang gorngv mengh nyei taux zien-zien sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux, ninh mbuo nyei mbiuv. Benx Janx nyei waac gorngv benx ninh mbuo nyei doctrine, sienx fim nyei gorn-ndoqv, zien-zien sienx Tin-Hungh mienh aqv, hnangv haaix nor. Yiem E^fe^so Sou 4 zaang taux 6 zaang gorngv taux zien-zien sienx Yesu nyei mienh aqv, oix zuqc hnangv haaix nor ziepc zuoqv nyei ziangh, ziepc zuoqv nyei zoux. Naaiv benx mbuo nyei duty, mbuo zoux nyei gong, sienx Yesu mienh zoux nyei. Baulo naaic ninh fiev Ging-Sou naaic ninh hnangv nor fiev oc. Baulo naaic buonv-buonv camv nyei, ziex buonv ninh fiev oc. Ninh fiev hnangv nor, ninh gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv ndaangc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor sienx. Liuz zuqc hnangv nor sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor sienx nor, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Weic naaiv se daaih gorngv mbuo mv haih sienx dorngc haih ziangh duqv zuqc naaic, mv haih oc. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei Giduc mienh, yiem ninh mbuo sienx Yesu wuov zanc oc, ninh mbuo nyei lingh wuonh zanc-zanc zuqc mborqv jaax. Weic zuqc hnyouv oc, jaa sienx longx Tin-Hungh, jaa ziepc zuoqv bun Giduc, jaa zuqc Saadaan mienv nyei hungh hoic fai ging-borqc. Naaiv naaic Ging-Sou naaic yiem naaiv mbuo buatc camv gorx buangv nzengc mengh nyei. Mouz laanh sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo zuqc zieqv duqv, yaac zuqc hiuv duqv gorngv oc, ninh mbuo naaic ninh mbuo mv caux baamh mienh mborqv jaax. Mv baac caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo haic nyei, maaih lingc maaih qaqv, gunv orqc, mbuo mienh nyei waac gorngv mienv nyei hungh caux mienv orqc, mborqv jaax. Haaix zanc duqv Tin-Hungh ceix fuqv orqc, mbuo buatc mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, haaix zanc mbuo oix gan longx Tin-Hungh, haaix zanc buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nor, daaih dongh wuov zanc Saadaan, mienv nyei hungh, dongh norm ziangh hoc yaac doix-dekc mbuo, ging-borqc mbuo, morh linc mbuo. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc nyei orqc, doix jienv norm-norm ziangh hoc tov mbuo yiem hlang jiex, mbuo haiz maaih orn-lorqc jiex yiem Tin-Hungh nor, dongh norm ziangh hoc naaic mbuo zuqc ziex nyungc daaih ging-borqc. Ndaawitv Hungh mbuo buatc lorqc, zoux jienv hungh longx nyei orqc, taux mborqv jaax ziangh hoc ninh mingh mborqv jaax. Yiem naaic daaih mbuo buatc yietc kang ziex kang zuqc seix. Naaiv naaic mbuo buatc taux Yesu ganh nyei maengc mbuo yaac buatc nyei orqc. Yiem ndaangc ninh jiez gorn orqc, zoux dorng zuangx mienh zoux Tin-Hungh gong, ndaangc ninh zoux Zaangc Diex paaiv ninh zoux nyei gong, caux ninh ndaangc ninh aav lamh daic orqc, ndaangc ninh aav lamh daic. Mbuo buatc hnangv nor, ninh zuqc Saadaan mienv nyei hungh seix ninh, zuqc Saadaan mienv nyei hungh ging-borqc ninh. Corc mbuo doqc Ging-Sou naaic yiem Lugaa Sou da'4 zaang da'2 yiemc gorngv 40 hnoi orqc, Yesu zei jienv 40 hnoi 40 muonz liuz, zuqc mienv nyei hungh seix ninh. Naaiv deix hnoi gu'nyuoz Yesu maiv nyanc haaix nyungc. Naaiv deix hnoi nyieqc jiex liuz orqc, ninh hnyouv sie haic. Ninh zei jienv orqc, ndaangc ninh zoux dorng zuangx nyei gong, ninh zei 40 hnoi 40 muonz liuz, mbuo buatc nyei sie coc maaih ziex nyungc ziangh hoc zuqc mienv daaih seix ninh. Mbuo buatc ninh gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv doix-dekc mienv. Mbuo buatc nyei orqc, ndaangc Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz orqc. Yiem Lugaa Sou 22 zaang 44 yiemc gorngv, Yesu ba'laqc nzauh duqv kouv haic, ziouc jaa longc qaqv daux gaux. Ninh cuotv hanc yietc norm yietc norm hlo nyei, hnangv nziaamv nor ndiepv njiec ndau. Ninh gorngv mbuox Zaangc Diex, se gorngv haih nor orqc, bun yie mv zuqc, mv baac ei Ziouv nyei za'eix. Naaiv bun cing gorngv sienx Yesu mienh, muangx Ziouv nyei waac mienh, ei Ziouv nyei waac mienh, jaa zuqc Saadaan ging-borqc. Weic naaiv mbuo zuqc zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Weic naaiv Giduc mienh orqc nyei maengc naaic se hnangv mborqv jaax nyei zaangc. Mbuo sienx Yesu mienh yiem mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, mbuo nyei maengc naaic yiem naaiv baamh gen naaic hnangv mborqv jaax nyei zaamc nor. Mv zeiz hnangv haih nziaauc nyei zaamc. Mv zeiz zoux haih nziaauc nyei zaamc. Cuotv liuz Tin-Hungh tengx caux mbuo zuqv jienv Tin-Hungh bun nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc, gengh mv haih mborqv mv hingh orqc. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Giduc mienh mbuo maaih buo nyungc win-wangv yiem naaiv seix zaangc. Yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'1 yiemc taux da'3 yiemc, Baulo ninh gorngv jienv mengh nyei orqc. Da'yietv nyungc win-wangv mbuo maaih naaic, maaih baamh gen. Baamh gen naaic se doix-dekc Tin-Hungh orqc, sin zaangc hanc nyei da'nyeic nyungc. Da'faam nyungc naaic, gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv. Mouz laanh mienh naaic maaih buo nyungc, buo nyungc orqc, win-wangv doix-dekc jienv mbuo zanc-zanc. Baamh gen se doix-dekc taux Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang 15 yiemc taux 17 yiemc gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv haih maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei. M'zing buatc ziouc mueic jieqv, caux mienh ceng-hlo zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei. Naaiv ninh gorngv maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Baamh gen caux yiem baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh. Mv baac haaix dauh ei Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. Mbuo baamh gen zanc-zanc doix-dekc mbuo. Baamh gen naaic haaix nyungc orqc doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Weic Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh daic liuz aengx nangh daaih. Naaiv se kuv fienx orqc. Mbuo gorngv taux kuv fienx hnangv nor aqv. Yesu hingh jiex baamh gen, Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc. Yesu hingh jiex sin zaangc hanc nyei orqc. Fai gorngv weic zuqc mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh naaic, mbuo haih hingh jiex sin zaangc hanc nyei. Gaa^laa^tie Sou da'2 zaang 20 yiemc. Mbuo haih hingh jiex mienv nyei hungh orqc, weic zuqc Tin-Hungh Singx Lingh orqc longc Ziouv nyei waac bun mbuo sienx kaux Giduc nyei mienh, mbuo haih duqv hingh jiex. Hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou da'8 zaang 37 gorngv, yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh, Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo hingh jiex nzengc. Yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 57 gorngv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Mbuo mouz laanh mienh orqc, mbuo maaih haaix nyungc orqc? Mbuo maaih buo nyungc win-wangv orqc. Maaih baamh gen, maaih sin zaangc hanc nyei, maaih gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv. Mv baac weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh mbuo haih hingh jiex nyei. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux orqc, Giduc mienh lingh wuonh mborqv jaax. Hnangv yie gorngv nor, mbuo sienx Yesu mienh naaic, yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yiem mborqv jaax nyei zaamc, mv zeiz yiem haih nziaauc nyei zaamc. Yiem naaiv E^fe^so Sou 6 zaang 10 yiemc taux 13 yiemc, mbuo buatc maaih biaa nyungc. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux mbuo ganh oix zuqc mbenc. Mbuo ganh oix zuqc mbenc, mbuo zuqc kaux Yesu nyei qaqv. Ging-Sou ninh gorngv, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. E^fe^so Sou 6 zaang 10 yiemc naaiv gorngv oix zuqc kaux se benx mbenc nyei. Naaiv ninh gorngv, Baulo gorngv, meih mbuo oix zuqc mbenc, mbuo oix zuqc kaux. Giduc mienh nyei maengc naaic, mv mbenc, mv mbungh jienv, za'gengh hungh hec suei. Corc mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv mbenc jienv, mbuo mv mbungh jienv naaic, mbuo hungh hec gauh suei oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Corc mbuo mv mbenc, mv mbenc nyei Giduc mienh naaic se benx suei nyei Giduc mienh oc. Yiem ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Mv bangc mv kaux taux Tin-Hungh nyei qaqv nyei mienh maiv maaih qaqv haih doix-dekc win-wangv. Giduc mienh haih benx mienh henv mienh yiem lingh wuonh, weic ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Meih mbuo zuqc benx mienh henv mienh oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh mbenc ziangx nyei. Da'yietv, mbuo ganh oix zuqc mbenc. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh mbenc ziangx Tin-Hungh nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem 11 yiemc ninh gorngv, oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv. Naaiv, yiem naaiv 11 yiemc naaiv gorngv, kaux Ziouv nyei domh qaqv benx mienh henv nyei mienh aqv, oix zuqc zorng jienv, zuqv jienv Tin-Hungh nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Aav dangh ninh gorngv mengh oc, mborqv jaax nyei wuoqc ginc haaix nyungc. Mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc hiuv duqv da'faam nyungc, oix zuqc hiuv duqv win-wangv. Giduc mienh lingh wuonh mborqv jaax naaic, mv daan gorngv mbuo zuqc ganh mbenc, oix zuqc Tin-Hungh mbenc ziangx nyei haaix nyungc, mbuo zuqc zorqv daaih zuqv jienv. Da'faam nyungc win-wangv. Win-wangv naaic se Saadaan, mienv nyei hungh. Meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh nyei guv guaix nyei za'eix. 6 zaang 11 yiemc. Mbuo qiemx zuqc zorng jienv, zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc, weic zuqc mbuo nyei win-wangv naaic, Saadaan, mienv nyei hungh. Ninh se Tin-Hungh nyei win-wangv, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo caux ninh yaac benx win-wangv hnangv nor. Weic naaiv naaic se gorngv mbuo zaangc zienh oc, mbuo zaangc mienv naaic, mienv hnangv hoic mbuo, weic zuqc mbuo benx ninh naamh nyouz mi'aqv. Mv baac weic zuqc mbuo zaangc Tin-Hungh, mbuo cingx daaih zuqc mienv oc, weic zuqc mienv noic mv duqv Tin-Hungh, ninh se noic Tin-Hungh nyei mienh, zoux hoic Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gauh fatv oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Ninh gorngv weic mbuo, weic ninh zoux mbuo nyei win-wangv, weic zuqc ninh se zoux Tin-Hungh win-wangv. Ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh liuz ninh noic mbuo, ninh hoic mbuo. Ninh longc guv guaix nyei za'eix daaih hoic mbuo. Ninh nduov oc, naaiv ninh nduov hnangv hieh saeng-kuv nduov nor. Naaiv mbuo buatc nduov ziex nyungc naaic, nduov mv joux waac naaiv ninh gorngv guv guaix nyei za'eix naaic, hnangv mbuo baamh mienh longc ga'naaiv nduov saeng-kuv nor. Mv gunv mbatc mbiauz mbuo dorh gaeng mingh kuangx jienv koux fai orqc, mbuo yaac mingh nduov. Mv gunv mbuo zoux ziex nyungc, mbuo nduov ziex nyungc. Yiem naaiv naaic mbuo buatc taux nyungc naaic ninh gorngv, weic naaiv ninh gorngv yiem Yo^han Sou 8 zaang 44 gorngv, mienv nyei hungh yiem gorn ninh daaih daix mienh. Ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz. Ninh zuqc yiem ninh ganh nyei, ninh ganh maiv maaih zien leiz. Weic zuqc ninh ganh maiv maaih zien leiz, ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx daaih gorngv-baeqc. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Mienv nyei hungh hnangv nor, ninh longc ziex nyungc guv guaix nyei za'eix daaih hoic mbuo. Mbuo buatc lorqc, daauv doix mienh ninh longc haaix nyungc orqc? Ninh aaux Tin-Hungh nyei waac, ninh pienx Tin-Hungh waac, ninh pien Tin-Hungh waac daaih nduov daauv doix mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mienv naaiv ninh longc ziex nyungc za'eix. M'daaih hnangv mbuo nor, mv maaih haaix laanh mienh mingh mbatc mbiauz, m'daaih kungx longc wuov nyungc gaeng, mbatc mbu'ziex nyungc mbiauz baac longc wuov nyungc gaeng, yietc nyungc mbiauz yietc nyungc gaeng daaih dongh wuov nyungc mbiauz mv baac mbuo tiuv jienv gaeng mingh weic bun mbuo haih nduov jienv nyungc mbiauz mingh. Mbuo baamh mienh mbuo zungv hnangv nor zoux. Saadaan, mienv nyei hungh naaic, ninh gauh fatv guv guaix jiex longc ziex nyungc nyei. Da'feix nyungc orqc, caux mbuo mborqv jaax nyei se mienv. Ninh gorngv weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo, maaih lingc maaih qaqv. Ninh gorngv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix caux zoux waaic haic nyei mienv mborqv jaax. 6 zaang 12 yiemc naaic, Baulo oix Giduc mienh jangx jienv, oix sienx Yesu mienh jangx jienv, ninh mbuo mv daan caux mienv nyei hungh Saadaan mborqv jaax hnangv. Ninh mbuo caux tengx Saadaan, mienv nyei hungh nyei wuov deix mienv mborqv jaax. Mv deix mienv naaiv gengh waaic haic. Dongh mbuo mangc mv buatc nyei naaiv naaic hnangv nor. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, weic naaiv se gorngv mbuo sienx Yesu mienh aqv, mbuo mv zanc-zanc daux gaux jienv, ging jienv hnyouv, zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Maaih ziex nyungc mbuo mangc mv buatc nyei. Mv baac Ging-Sou mengh nyei gorngv taux mienv nyei hungh caux waaic haic nyei mienv zanc-zanc doix-dekc mbuo. Zanc-zanc doix-dekc jienv mbuo. Naaiv deix waaic haic nyei mienv zanc-zanc maiv dingh liouh nyei doix-dekc Tin-Hungh, zanc-zanc doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv oc, mv daan hnangv mbuo buatc oc, Janx-Gikc waac naaic, maaih leiz ninh gorngv waaic haic naaiv deix mienv ninh mbuo zoux naaic, ninh mbuo zanc-zanc borngz jienv mbuo, zanc-zanc borngz jienv mbuo, hnangv mienh borngz jaax nor nyungc aqv. Maaih linh maaih louc borngz jienv mbuo nyei, mv zeiz gorngv ninh bungx dangh guangc mbuo nyungc, mv zeiz hnangv nor. Da'hmz nyungc ninh gorngv mbuo duqv hingh. Mbuo duqv hingh, mbuo haih duqv wuonv oc. Mborqv jaax nyei ziangh hoc naaic mbuo haih duqv wuonv weic Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc oc. Ninh gorngv zorqv yietc zungv mborqv jaax naaiv deix wuoqc ginc zorng jienv. Mbuo mienh waac gorngv zorng nor mv baac zuqv jienv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi, dongh mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc, mbuo zuqc buangh zuqc nyei ziangh hoc, meih mbuo ziouc haih, mbuo ziouc haih nor, mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc oc, meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Da'luoqc zaang 13 yiemc. Mbuo duqv hingh weic Yesu zoux nyei gong. Mbuo duqv hingh weic mbuo zorqv Tin-Hungh bun daaih nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc zanc-zanc zuqv jienv, zorng jienv, benx mbenc jienv, hnangv naaic taux orqv haic nyei hnoi, ngaengc jienv mienv oc. Yaakopv ninh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo. Naaiv dongh yiemc Ging-Sou oc. Se gorngv mbuo oix hingh jiex dongh yiemc Ging-Sou bun mbuo nyei zorc hnangv nor, meih mbuo oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc, mbuoqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, liuz Saadaan ninh ziouc biaux meih mbuo mi'aqv. Yaakopv Sou da'feix zaang da'cietv yiemc. Hnangv naaic da'nyeic nyungc mbuo mangc taux, se gorngv mbuo mborqv jaax nyei mienh, mborqv jaax mienh mbuo zuqc zuqv haaix nyungc? Giduc mienh nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Haaix gorngv mv deix wuoqc ginc naaiv yiem E^fe^so Sou da'luoqc zaang 14 yiemc taux 17 yiemc. Maaih siec nyungc wuoqc ginc oc. Mv deix siec nyungc, siec nyungc mv deix jaa-sic naaiv. Da'yietv jiex nyungc oc, zien leiz zoux houh hlaang. Zien leiz zoux houh hlaang, ninh gorngv hnangv naaic souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux houh hlaang sai jienv oc. E^fe^so Sou da'luoqc zaang 14 yiemc. Mienv nyei hungh caux waaic haic nyei mienv zanc-zanc doix-dekc Tin-Hungh. Weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc, ninh zanc-zanc doix-dekc jienv mbuo fih hnangv nyei. Mbuo zuqc mienv nyei hungh caux mienv doix-dekc mbuo. Houh hlaang naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Ninh gorngv zien leiz zoux houh hlaang. Hnangv houh hlaang naaic sai jienv bun lui-houx naaic wuonv. Hnangv zinh ndaangc ninh mbuo mborqv jaax nyei mienh oc. Zinh ndaangc ninh mbuo mborqv jaax zoux Lomaa nyei baeng-bieiv naaic, ninh mbuo houh hlaang hlo nyei oc, weic zuqc ninh mbuo lui naaic hlo nyei, lui naaic fong nyei, houx naaic fong nyei. Mv baac ndaangc ninh mbuo mborqv jaax ninh mbuo zorqv lui fai zorqv houx daaih waan fai daaih fapv jienv ninh mbuo houh hlaang, bun houh hlaang mv torngv ninh mbuo, bun houh hlaang tengx jienv ninh mbuo baav jienv oc, bun deix lui-houx mv torngv zuqc ninh mbuo, bun ninh mbuo lui naaic mv nyauv zuqc ninh mbuo. Hnangv nor zoux. Mborqv jaax zoux hnangv nor. Naaiv se benx fangx gorngv taux Giduc nyei mienh, sienx Yesu mienh, oc, mbuo wuonv yaac oix zuqc mbenc jienv zien leiz. Yesu ganh zoux nyungc zeiv oc, longx nyei nyungc zeiv. Zien leiz oc, ninh longc zien leiz caux mienv nyei hungh doix-dekc. Sorng mbuo hiuv duqv yaac Matv^tai Sou da'feix zaang, mbuo jangx jienv oc, mienv seix ninh. Oc, ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh mv zeiz gorngv, Yie Tin-Hungh nyei Dorn, yie douz benx dauh baamh mienh, meih mv haih seix duqv yie, mv zeiz. Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc, ninh gorngv, mienv gorngv heuc ninh zoux naaiv, ninh gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv. Mienv gorngv heuc ninh hnangv nor zoux, ninh gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv. Mienv gorngv hnangv nor zoux, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Naaic njaaux taux mbuo zoux nyungc zeiv gorngv mbuo oix zuqc hiuv duqv zien leiz, haih longc zien leiz, haih mbenc ziangx zien leiz doix-dekc. Naaiv nyungc zeiv oc, nyungc zeiv hnangv ih jaax hnoi nor maah. Se gorngv mbuo mv muangx Ging-Sou waac, mbuo mv doqc Ging-Sou waac, mbuo zuqc mienv seix, zuqc mienh nduov, longc mienh nduov oc, mienv nduov, mienh nduov ziex nyungc nyei. Mbuo haih doix-dekc naaiv. Mbuo haih gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv mv hnangv nor zoux. Ging-Sou fiev jienv gorngv mv zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo zungv mv haih dorh Ging-Sou daaih weic zuqc mbuo mv mbenc ziangx. Yesu zoux nyungc zeiv oc. Yesu gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv naaic njaaux taux mbuo. Mbuo mv hiuv duqv zien leiz nyei waac naaic, mv haih doix-dekc mienv nyei hungh. Mbuo mv haih mienv dorh jaav daaih taux orqc. Mbuo mangc dongh mienv seix Yesu nyei ziangh hoc naaic, nzunc nzunc mienv seix Yesu naaic, ninh dorh Ging-Sou nyei waac daaih aaux orqc. Ninh dorh Ging-Sou nyei waac daaih pienx, dorh Ging-Sou nyei waac daaih aaux. Hnangv ninh zoux daauh doix mienh nor, daauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, Tin-Hungh gorngv heuc mv dungx nyanc, nyanc nor meih daic. Mienv gorngv nyanc duqv nyei, nyanc liuz mv daic. Fih hnangv nyei orqc, zorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic, zanc-zanc zuqc mienv caux mienv nyei hungh orqc, dorh Ging-Sou waac daaih aaux nduov mbuo. Mbuo haiz mienh orqc, o, mv deix mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnangv nor zoux duqv nyei, hnangv nor zoux, hnangv nor zoux. Mv baac meih mv hiuv duqv zien leiz naaic, mienh zoux meih zungv mv hiuv duqv zien fai mv zien, horpc zuqc fai mv horpc meih zungv mv hiuv duqv. Da'nyeic nyungc orqc, mborqv jaax nyei wuoqc ginc, zoux horpc, zoux hieqv jaapv nor gorngv, zoux horpc zoux hieqv jaapv. Mbuo zuqc zoux horpc nyei zoux mbuo nyei hieqv jaapv. Longc zoux horpc nyei jauv zoux hieqv jaapv, buang jienv la'kuotv. Nyungc hieqv jaapv nor, ninh mbuo buatc taux yiem naaiv 6 zaang 4 yiemc naaiv, Lomaa nyei baeng naaic, ninh mbuo mv mingh mborqv jaax. Ninh mbuo mv mingh mborqv jaax se gorngv ninh mbuo mv maaih mv deix buang la'kuotv mv kuaaiv hieqv jaapv orqc. Mbuo mienh waac gorngv orqc, hieqv jaapv nor. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo nongc saeng-kuv nyei ndopv orqc, lunh daaih. Ninh mbuo lunh daaih orqc, liuz mbuo buatc ninh mbuo zuqv jienv liuz yiem naaiv la'kuotv, dangv jienv la'kuotv, maaih kuaaiv yiem nqa'haav nqaang, maaih kuaaiv yiem mv ndaangc. Hnangv nor, zinh ndaangc naaic maaih douc naaic ninh longc saeng-kuv nyei ndopv zoux daaih, longc leather zoux daaih. Liuz maaih douc ninh mbuo yaac aengx longc hieqv zoux daaih. Longc hieqv zoux orqc. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc nyei orqc, ih jaax hnoi Janx ninh mbuo, mbuo buatc ninh mbuo zoux baeng nyei Janx fai ni, zoux, mv gunv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc fai zoux hungh jaa nyei gong fai ni orqc, ninh mbuo zuqv bulletproof orqc, nyungc ga'naaiv lui zuqv jienv yunh buonv bieqc wuov nyungc wuov, yunh buonv tong nyungc. Weic zuqc haaix nyungc orqc, ih jaax naaic ninh mbuo zoux haaix nyungc zuqc jienv naaic orqc, mbuo buatc zuqv jienv hnangv nor, weic zuqc orqc, goux jienv jiex nyei yiem la'kuotv gu'nyuoz nyei ga'naaiv. M'kuaaiv hieqv jaapv naaic oix zuqc zoux horpc yiem mbuo nyei maengc naaic, goux jienv jienv jiex yiem mbuo nyei hnyouv orqc. Naaiv haaix nyungc orqc, hnyouv piem han jaangh, yietc zungv orqc ziex nyungc nyei, yiem ga'sie gu'nyuoz ga'naaiv naaic, se gorngv meih buonv zuqc zaux nor orqc, deix baav zaux ndauv maaih mv daic, yiem gu'nyuoz hnyouv nor haih daic nyei. Weic naaiv oix zuqc longc naaiv gomv jienv dangv jienv orqc. Weic naaiv ninh gorngv mbuo zuqc zoux horpc, sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux horpc, zoux cing-nzengc, goux jienv, dangv jienv Saadaan nyei forng fai yunh orqc. Zinh ndaangc ninh mbuo longc forng, longc cang, ih zanc ninh mbuo longc yunh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux horpc nyei jauv dangv jienv. Naaiv se Giduc orqc, naaiv se Giduc nyei cing-nzengc nyei maengc goux jienv mbuo. Hnoi-hnoi mbuo zuqc ziangh zanc-zanc zoux nyei sic naaic, mbuo buatc taux muangx tin-dorngh nyei Diex zoux cing-nzengc nyei jauv orqc. Naaiv ninh gorngv leiz naaic, dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo duqv zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo zuangv ninh, mbuo zuotc ninh, hnoi-hnoi mbuo hnangv naaiv zoux, maaih camv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Mv daaih gorngv zien leiz zoux horpc nyei jauv da'faam nyungc, baengh orn nyei kuv fienx zoux heh daapc. Yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh daapc. Naaiv yiem 15 yiemc orqc, ih gitv lungh ndiev orqc, ih gitv lungh ndiev mbuo buatc maaih ziex setv, ziex nzangh, ziex nyungc heh. Tiux nyei mienh maaih tiux nyei heh, zoux gong nyei mienh maaih zoux gong nyei heh, zorng nzueic nyei mienh maaih zorng nzueic nyei heh, saaix tiux nyei mienh ziex setv ziex nzangh nyei saaix tiux maaih ziex setv ziex nzangh nyei heh. Mbuo bieqc heh poux mingh mbuo mangc mv hingh orqc, ziex nyungc heh nyei. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zoux ziepc nzaangc jaax nyei baeng orqc nyei mienh. Mbuo zuqc gengh, hnangv naaiv nor Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc maaih baengh orn nyei kuv fienx zoux heh daapc. Baeng naaic hnangv yie gorngv nor, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, se gorngv ninh mv daaih heh ninh mv haih mborqv jaax orqc. Weic zuqc ninh mbuo caaiv ga'ndiev ndau naaic, meih mv daaih heh nor, meih caaiv dangh la'bieiv gangx zuqc fai ga'naaiv gaatv zuqc fai orqc, meih zungv haih mingh mborqv jaax mi'aqv. Baeng naaic mv haih orqc, ninh mv maaih heh naaic ninh mv haih mingh. Sienx Yesu mienh fih hnangv nyei orqc, zunh kuv fienx hnangv dapc jienv heh nor. Maaih mienh naaic ninh mv hnangv nor, heh nor ninh dapc nyei oc. Mingh haaix ndau ninh mbuo dapc jienv heh mingh nyei. Mv baac zunh kuv fienx orqc, mbuox mienh taux kuv fienx orqc, ganh nyei muoz-doic mbuo zungv maiv doic gorngv. Ganh nyei cien-ceqv zungv maiv doic gorngv. Gorngv nzauh jienv ninh mbuo maiv a'hneiv mbuo, mbuo haih nziaauc doic, mbuo nyei gong doic, mbuo maiv doic gorngv mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo mv zeiz hnangv Ging-Sou gorngv nor, dorh jienv baengh orn nyei kuv fienx hnangv mbuo dapc heh nor mingh. Heh naaic zanc-zanc mingh taux ndau mbuo caux jienv mbuo mingh. Mingh taux ndau baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc gorngv mbuox mienh taux kuv fienx, zanc-zanc mbenc ziangx gorngv kuv fienx eix leiz naaic hnangv nor. Lomaa Sou 10 zaang 15 yiemc gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, buatc mienh daaih zunh kuv fienx gengh a'hneiv haic. Naaiv hnangv nor fai orqc? Mienh daaih mbuo biauv nziaauc, mienh a'hneiv gorngv mbuo daaih zunh kuv fienx fai? Fai gorngv, o, nzauh jienv mbuo mingh daaih zoux haaix nyungc? Mbuox mienh hnangv haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuox mienh hnangv haaix nor siang-yungz jiex daaih, mbuox mienh hnangv haaix nor sienx kaux Tin-Hungh naaic, naaiv naaic benx dorh jienv baengh orn nyei zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx. Yiem naaiv seix zaangc mbuo hnamv taux haaix nyungc mbuo haih bun mienh, bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv baengh orn caux Tin-Hungh naaic, mv jaaix jiex dongh mbuo haih bun nyei. Yie hnamv taux yie mbuo muoz-doic yiem ganh norm guoqv nyei oc. Nzunc nzunc yie douc kuv fienx ninh nor, yie maaih qangx naaic yie zuiz bun ninh mbuo muangx. Ninh mbuo muangx mv muangx naaic yie mv haih gunv taux naaic. Mv baac yie oix ninh mbuo muangx weic zuqc naaic nduqc nyungc jienv jiex jaaix jiex yie haih bun ninh mbuo. Weic zuqc haaix dauh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv maaih baengh orn. Da'feix nyungc ninh gorngv mbuo zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih. Oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih, nanv jienv ziouc haih mietc hiuang orqv wuov dauh nyei forng-cang. Yiem naaiv 6 zaang 16 yiemc naaiv, Lomaa Fingx naaic, maaih nyungc, naaiv maaih i setv wuov, ninh mbuo, mbuo mienh waac gorngv torngv-baaih orqc. Maaih nyungc naaic faix nyei, junh nyei wuov nyungc. Maaih nyungc naaic hlo nyei, ndaauv nyei wuov nyungc. Junh wuov nyungc naaic, faix nyei junh wuov nyungc naaic, hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo zorqv maaih jienv hlang naaic cunx bieqc buoz daaih orqc, nor mienh longc nzuqc haqv ninh mbuo nor dorh naaic daaih torngv orqc. Fai mienh buonv forng daaih nor dorh naaic daaih torngv, ninh mbuo longc naaic hnangv nor, faix nyei mv baac yiem mbuo ganh buoz hnangv nor. Mv baac orqc, yiem naaiv naaic Baulo gorngv naaic dongh hlo wuov nyungc. Hlo wuov nyungc naaic, yiem naaiv jiex jauv i ndorqc jangv, biei ndorqc ndaauv dongh nyungc. Dongh nyungc ninh gorngv taux naaic, Baulo gorngv taux naaic, Baulo gorngv taux hlo nyungc torngv-baaih. Nyungc torngv-baaih naaiv ninh mbuo mborqv jaax naaic yietc guanh nyei mienh oc, ninh mbuo yietc guanh nyei mienh souv jienv mingh. Ninh nor yietc guanh yiem wuov ndaangc naaic ninh mbuo zorqv deix torngv-baaih daaih nanv jienv oc, nor torngv-baaih mienh buonv forng, ninh mbuo dangv jienv mi'aqv, mienh dorh daaih cang daaih nzopv baac ninh mbuo hnangv nor dangv jienv mi'aqv, weic zuqc yietc guanh nor mbaih jienv mv deix domh torngv-baaih hnangv nor. Naaiv naaic mbuo buatc taux ninh gorngv yietc guanh mienh hnangv nor mbaih jienv, longc sienx fim zoux torngv-baaih. Maaih leiz gorngv naaiv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv deix torngv-baaih naaiv, nqa'haav nqaang wuov deix baeng ninh mbuo sienx gorngv naaic torngv-baaih haih tengx dangv jienv deix forng oc. Ninh mbuo mingh nor mbuo buatc lorqc, mienh buonv forng daaih nor ninh mbuo yiem ndaangc torngv jienv mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh oc, ninh gorngv oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih. Mbuo longc sienx fim bun mbuo mv zuqc seix. Weic haaix nyungc? Hiuang orqv wuov dauh naaic zanc-zanc longc forng, longc ziex nyungc coqv zuqc mbuo, ziex nyungc hoic taux mbuo, nduov mbuo cai Tin-Hungh nyei waac. Mv sienx Tin-Hungh nyei waac, mbuo buatc hungh hec bun mbuo zuqc nduov. Hnangv Aa^ndam caux Haawaa nor oc, yie kungx longc ninh mbuo zoux nyungc zeiv weic zuqc ninh mbuo dauh doix mienh. Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuox ninh mbuo mengh mengh nyei, heuc ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac, mv dungx nyanc, mv dungx biouv. Nyanc nor mbuo daic aqv. Mienv taux daaih gorngv nyanc mv daic lorqc. Tin-Hungh mv oix mbuo nyanc weic zuqc mv oix mbuo hiuv duqv naaiv, mv hiuv duqv naaiv. Wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo muangx mienv nyei hungh nyei waac. Mbuo zuqc hiuv dingc Tin-Hungh nyei waac zien, liuz mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Liuz wuov nzunc hnoi nor Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo dangv jienv ziex nyungc waaic nyei sic, ziex nyungc forng, ziex nyungc cang, ziex nyungc yunh, ziex nyungc mienv nyei hungh longc buonv daaih orqc. Yiem I^gitv lungh ndiev ih jaax hnoi naaic gauh fatv oix zuqc hnangv nor, weic zuqc I^gitv lungh ndiev naaic mbuo haiz ziex nyungc, maaih jaa-sic daaih, mienh haiz ziex nyungc, maaih ziex nyungc faanv, maaih ziex nyungc lunc. Mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien, haaix nyungc mv zien orqc. Mbuo hiuv duqv zien leiz nor, mbuo hiuv duqv mv zeiz Tin-Hungh waac, mv doix-diuc Tin-Hungh waac naaic, mbuo hiuv duqv naaic benx jaav nyei. Mbuo hiuv duqv naaic mi'aqv. Mv baac zorqv mbuo mv hiuv duqv zien leiz nor, mbuo haiz mienh gorngv deix haaix nyungc mbuo mv hiuv duqv, hnangv Ging-Sou gorngv hnangv nziaaux buonc mingh buonc daaih nor, mbuo mv hiuv duqv zien. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo taux nqa'haav laai ziex nyungc. Nqa'haav laai nyungc, longc njoux en, longc da'hmz nyungc, longc njoux en zoux hiuoqv muoc ndongx. Oix zuqc longc njoux en zoux hiuoqv muoc ndongx. Naaiv da'hmz nyungc orqc, 17 yiemc wuov ninh gorngv Lomaa baeng naaic ninh mbuo muoc naaic gengh jienv haic. Buang la'kuotv deix naaiv yaac jienv nyei, mv baac muoc naaic gengh jienv haic. Se gorngv mienh longc ga'naaiv guaeqv zuqc meih zaux fai nor orqc, zaux haih nauv nyei. Mv baac ninh mbuo longc haaix nyungc guaeqv zuqc meih m'nqorngv-famv fai gorqv zuqc meih m'nqorngv naaic, meih gengh daic aqv. Lomaa nyei baeng naaic ninh mbuo mingh mborqv jaax naaic, la'kuotv mv kuaaiv naaiv orqc yaac jienv, muoc yaac jienv. Hnangv yie gorngv nor, weic zuqc haaix nyungc orqc? Hnangv yie gorngv, mv nyungc muoc naaiv mv zeiz gorngv hnangv mbuo mangc nor ndongx gu'nguaaic nyei orqc. Mv nyungc muoc naaiv ninh ndongx jienv gu'nguaaic, mv baac aengx baeng jiex daaih buang jienv ninh mbuo hmien. Weic zuqc ninh mbuo mv oix mienh zoux haaix nyungc hoic zuqc ninh mbuo hmien fih hnangv nyei orqc. Mborqv zuqc m'nqorngv nor da'gengh daic, mv daan hnangv mborqv zuqc hmien naaic gengh haih ziex ziex nyungc nyei hoic ninh mbuo. Naaiv ninh gorngv longc njoux en zoux hieqv muoc ndongx jienv. Ninh gorngv maaih mienh mv bungx hnyouv Tin-Hungh, cai Tin-Hungh nyei waac, cai taux ninh mbuo njoux en oc. Naaiv hnangv nor nyei, maaih mienh naaic ninh mbuo duqv njoux en, mv baac Tin-Hungh gorngv, se gorngv meih longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, meih ziouc duqv njoux. Mv baac maaih deix mienh oc, ninh mbuo gengh sienx mv sienx naaic ninh mbuo ganh hiuv nyei. Mv baac ninh mbuo gorngv, Aav, bun duqv yie gengh duqv njoux fai mv duqv njoux, bun duqv yie gengh mingh duqv tin-dorngh fai mv duqv mingh orqc, bun duqv gengh maaih fai mv maaih orqc. Ninh mbuo mv longc njoux en zoux hlieqv muoc ndongx jienv. Ninh mbuo mv bung hnyouv taux Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mengh nyei taux njoux en nyei jauv, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv. Weic naaiv maaih mienh camv nyei cai taux ninh mbuo ganh njoux en oc. Sienx Yesu mienh naaic yietc nyungc domh cai yiem ninh mbuo maengc naaic, cai taux ninh mbuo ganh njoux en nyei mienh, njoux en oc. Yie za'gengh duqv njoux nyei fai? Se gorngv mbuo sienx Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo gengh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu. Hnangv nor mbuo bungx hnyouv naaic fai? Fai gorngv mbuo corc cai daaih gorngv, bun duqv gengh duqv njoux fai mv duqv njoux? Yie haiz maaih deix mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh haic oc. Ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux njoux en nyei jauv, ninh mbuo corc cai taux naaiv, weic zuqc ninh mbuo mv ndongx jienv njoux en hnangv hlieqv muoc nor ndongx jienv oc. Yiem ninh mbuo nqorngv-famv naaic ninh mbuo mv hiuv duqv aqv. Mbuo yiem m'nqorngv naaic ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv njoux oc. Naaiv ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo cai taux ninh mbuo duqv njoux jauv. Mbuo bungx hnyouv Ziouv gorngv nyei waac taux njoux en nyei fai oc? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yesu gorngv, meih hnangv nor zoux meih duqv njoux, meih bungx hnyouv naaic nyei fai? Meih bungx hnyouv ninh nyei waac nyei fai? Yesu gorngv heuc mbuo zoux naaiv, mbuo hnangv nor zoux, meih bungx hnyouv ninh nyei waac nyei fai? Fai gorngv Ging-Sou waac mengh nyei mv baac mbuo mv zoux, mbuo mv bungx hnyouv aqv. Mbuo mv longc njoux en zoux mbuo nyei hlieqv muoc ndongx jienv oc. Da'luoqc nyungc oc, longc Ziouv nyei waac zoux nzuqc ndaauv. Yietc zungv oc, yietc zungv mborqv jaax naaiv deix wuoqc ginc oc, yietc zungv naaic mbuo torngv nzengc. Yietc zungv naaic torngv nzengc oc, torngv hnangv, haaix nyungc tengx torngv, mv baac nduqc nyungc naaic mv zeiz torngv naaic, nzuqc ndaauv. Yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv se dongh Tin-Hungh nyei waac. Yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc se tengx torngv. Cuotv liuz nzuqc ndaauv, nzuqc ndaauv naaic haih tengx torngv nyei lorqc. Mv baac nzuqc ndaauv nyei gong naaic haih tengx haqv, haih tengx nzopv, haih tengx mborqv, haih tengx doix-dekc. Hnangv nzuqc ndaauv nor, hnangv nzuqc nor, mbuo zuqc longc mbuo nyei nzuqc, longc Ging-Sou nyei waac doix-dekc nyei. Naaiv hnangv nor, zuqc longc Ziouv nyei waac doix-dekc mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, Saadaan, caux mienv nyei hungh waaic nyei sic. Yesu zoux nyungc zeiv jienv gorngv, yiem Matv^tai Sou Yesu zoux nyungc zeiv mi'aqv. Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, mbuo zuqc longc Ziouv nyei waac zoux nzuqc ndaauv doix-dekc taux mbuo nyei win-wangv, doix-dekc taux jaav nyei jauv. Giduc mienh naaic gengh oix zuqc haih longc duqv horpc, haih longc duqv horpc nzuqc ndaauv nyei aqv. Maaih mienh mv maaih nzuqc ndaauv oc. Ziouv nyei waac naaic hnangv i maengx nzuqc laic nor, Ging-Sou ninh gorngv oc. Maaih mienh oc, maaih nzuqc nyei, mv baac mv haih longc tengx ninh mbuo. Ging-Sou naaic maaih lorqc, yie mbuo biauv maaih ziex setv ziex nzangh, mienh waac, janx waac, haaix nyungc maaih nzengc, mv baac yie mbuo mv doqc, yie mbuo mv muangx, yie mbuo yaac mv ei. Maaih jienv nzuqc ndaauv mv baac tengx mv duqv nyungc. Gorngv taux naaiv yie jangx zuqc yie ganh oc. Zorqv maaih jienv nzuqc ndaauv mv baac mv tengx duqv naaic hnangv nor. Haaix jangx zoux baeng nyei mienh, zoux baeng mienh mv hoqc nzuqc nyungc aqv. Haaix dauh zoux baeng mienh mv hoqc nzuqc haqv fai oc, mv hoqc nzuqc zoux naaic, nor hnangv nor zoux, maaih jienv nzuqc cipv jienv fai, maaih jienv nzuqc nyiex jienv fai oc. Mv baac ninh mbuo zungv mv haih longc daaih doix-dekc ninh mbuo win-wangv. Yesu gorngv oc, Ging-Sou fiev jienv gorngv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei, cingx haih doix-dekc taux. Naaiv mbuo buatc taux yiem Matv^tai Sou da'feix zaang da'feix yiemc, da'cietv yiemc taux da'ziepc yiemc. Yesu mienh mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou longx nyei, cingx haih longc duqv horpc Ging-Sou. Gorngv taux naaiv yie jangx zuqc yie cuotv seix yiem norm dorngx oc. Yiem norm dorngx naaiv yiem พม่า taux jienv Taiv-Guoqv, taux jienv Lai-Guoqv mbu'ndongx qangx naaic. Liuz yie hnangv nor gorngv mbuox yie janx-doic liuz, yie maaih dauh janx-doic nor, ninh nyei die zoux haengh douh naaic, ninh mbuo mingh taux norm deic-bung mingh, mingh taux พม่า Guoqv mingh. Liuz wuov zanc hnoi ninh oc maaiz duqv zung nzuqc dorn daaih oc, yaauc gorngv zung nzuqc dorn naaiv. Mv zung nzuqc dorn naaiv yaauc gorngv ninh nongc wuov ngongh nyei ndopv zoux ninh nyei, deix wuov ninh nyei topv wuov oc, ninh nyei nongc ngongh ndopv zoux daaih, nongc ngongh jorng zoux ninh nyei buoz nanv norm dorngx. M'zung nzuqc naaic ninh mbuo daav daaih gengh se nzueic gorx, ninh mbuo daav daaih gengh junh duqv yaauc gorx, huo naaic gengh laic gorngv fungc aqv. Hnangv yie gorngv nor, yie gengh siev mv duqv longc aac. Liemh zungv baeng cuotv oc, lauh lauh baeng nzunc cuotv daaih hnangv siou jienv mangc oc, 30 lengh hnyangx jiex daaih aqv, yietc nyungc mv gaatv jiex oc. Liuz siou jienv yie wuov biauv hnangv liuz, lauh lauh baeng daaih mangc liuz buatc aqv, daaih nzuqc nyei nor, an nzuonx mi'aqv. Daaih zoux hnangv nor hnangv. M'zung nzuqc naaic tengx mv duqv yietc nyungc yie aac. Maaih mienh ninh mbuo longc Ging-Sou yaac hnangv mv zung nzuqc ndaauv nor, fai gorngv hnangv mborqv jaax mienh la'guaih. Maaih deix mienh nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo longc nzuqc ndaauv, longc Tin-Hungh waac nor, hnangv mienh mborqv jaax mienh mv hoqc nzuqc ndaauv oc. La'guaih nanv jienv nzuqc ndaauv fengx naaiv fengx wuov, guaatv naaiv guaatv wuov, mborqv naaiv mborqv wuov nyei. Zungv mborqv mv zuqc mienh mv baac guaih fengx. Maaih deix mienh longc Tin-Hungh waac naaic hnangv nor, hiuv duqv yiemc naaiv, hiuv duqv yiemc wuov, goiv gorngv naaiv gorngv wuov, mv zeiz yiem ninh nyei Ging-Sou nyei eix leiz, mv baac dorh daaih gorngv cuotv nyei. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo oc, oix zuqc hoqc duqv horpc Ging-Sou, longc duqv horpc Ging-Sou hnangv mbuo longc duqv horpc nzuqc nyei. Nzuqc naaic mbuo longc duqv horpc nor, nangv fai ndaauv naaic mbuo haih mangc oc, mbuo haih nzopv duqv zaqc, haih haqv duqv zaqc daaih, haih doix-dekc taux win-wangv. Ging-Sou naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo zuqc seix taux norm dorngx oc. Mienv fai mienv longc mienh seix mbuo taux naaiv, mbuo goiv gorngv ganh yiemc Ging-Sou naaic hnangv haih doix-dekc duqv taux naaiv. Maaih dauh doic gorngv heuc mbuo mingh nziaauc, heuc mbuo caux mbuo, ninh mbuo mingh zoux nyei sic, mbuo hiuv duqv naaic mv horpc nyei sic. Mv baac mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv nor, mbuo mv haih dorh daaih doix-dekc taux naaic deix jauv. Mv baac se gorngv mbuo jangx taux Ging-Sou ninh gorngv, o, kuv mienh caux waaic mienh zoux doic, aav dangh ninh mbuo yaac zoux orqv nyei sic aqv. O, hnangv naaic yie simv jienv mv caux ninh zoux doic. Weic zuqc doic naaic ceix fai caeqv mbuo. Mbuo haih dorh Tin-Hungh waac daaih nqa'haav laai jiex nyei oc, daux gaux. Daux gaux oc, mbuo mborqv jaax wuoqc ginc naaiv benx daux gaux. Oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Biei nyungc yiem yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux da'yietv oc, Giduc mienh nyei maengc. Gorngv taux Giduc mienh nyei maengc oix zuqc benx daux gaux nyei maengc. Mv zeiz gorngv nyanc hnaangx. Mv zeiz gorngv nyanc hnaangx, mv zeiz gorngv bieqc cie mingh, mv zeiz gorngv ganh norm guoqv, mv zeiz gorngv mbuo zoux haaix nyungc, zuqc mingh buangh Janx fai zoux haaix nyungc buangh ndie-sai fai mbuo daux gaux mv zeiz oc. Ging-Sou heuc mbuo gorngv Giduc mienh naaic benx daux gaux nyei maengc. Daux gaux naaic caux Tin-Hungh gorngv waac. Caux Tin-Hungh gorngv waac oc, mv zuqc nqipv m'zing. Maaih mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv zuqc nqipv m'zing, zuqc nqipv m'zing naaic mienh torngv zuqc mbuo, mienh jiex jauv ndanc zuqc mbuo hnangv nor. Mv maaih naaiv doic naaiv Ging-Sou naaic heuc nqipv m'zing. Mv baac Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac tong taux Ging-Sou, mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic, mbuo gorngv taux, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac nyei jauv. Giduc mienh nyei maengc naaic benx daux gaux nyei maengc. Oix zuqc zanc-zanc kaux Singx Lingh weic nyungc-nyungc daux gaux. Da'nyeic nyungc oc, hnangv haaix nor daux gaux? Oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux. Daux gaux naaic mv zeiz gorngv, o, yie oix gorngv haaix nyungc baac yie zunc Tin-Hungh. Maaih deix mienh daux gaux naaic ninh mbuo zunc Tin-Hungh oc. Mbuo muangx longx nor, naaic ninh mbuo mv zeiz caux Tin-Hungh gorngv waac, ninh mbuo mv zieqv duqv ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo zunc Tin-Hungh hnangv. Tov Ziouv zoux naaiv zoux wuov, tengx naaiv tengx wuov, naaic mv zeiz Ziouv aac. Ninh zoux Ziouv nyei mienh nor, maaih zuqc tov ei ninh za'eix. Ninh nyei za'eix naaic biux mengh yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou liuz mbuo se haih tov duqv horpc ei ninh za'eix. Mv zeiz ei dongh mienh oix muangx nyei. Da'faam nyungc oc, daux gaux ndongc haaix mangc. Mbuo Giduc mienh naaic benx daux gaux nyei maengc. Hnangv haaix nor daux gaux ging jienv hnyouv, oix zuqc daux gaux oc. Da'faam nyungc daux gaux ndongc haaix lauh? Ninh gorngv oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Maaih deix mienh doqc taux yiemc Ging-Sou hnangv naaiv nor, meih mingh taux haaix dauh nqipv jienv m'zing, weic zuqc ninh mv hiuv duqv taux daux gaux nyei eix leiz. Daux gaux eix leiz mv zeiz gorngv mingh taux nqipv m'zing. Daux gaux maiv maaih dorngx nqipv m'zing. Maaih eix leiz gorngv mbuo nyei maengc zanc-zanc ziangh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo buangh zuqc sic mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Yiem maanc sic mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc nyei mbuo yaac tov, mv qiemx zuqc nyei mbuo yaac jangx taux Tin-Hungh zeix daaih nyei. Mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv mbuo a'hneiv gorngv Tin-Hungh. Mbuo caux mienh gorngv waac mbuo jangx jienv gorngv mbuo zoux dang zoux nzauv. Yiem mbuo maengc naaic nyungc-nyungc oc. Liuz da'feix nyungc oc, daux gaux weic haaix nyungc oc? Daux gaux weic zuangx mienh. Daux gaux weic zuangx mienh. Ging-Sou ninh yiem dinh naaiv dorngx gorngv daux gaux weic mbuo nyei jien-fouv, weic mbuo nyei hungh diex, weic mbuo jiu-baang mienh, dorh jiu-baang mienh, weic dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh haih nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Daux gaux weic zuangx mienh oc, jouh Tin-Hungh. Mv zeiz zunc Tin-Hungh, mv baac jouh Tin-Hungh. Mbuo buatc taux Baulo daux gaux nyei oc, mbuo hoqc taux Baulo daux gaux nyei nyungc zeiv, mbuo buatc mengh nyei. Ih hnoi mbuo hoqc nyei hnangv nor, Ging-Sou mengh nyei heuc sienx Yesu mienh oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv, mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'betv yiemc. Hnangv naaic mbuo gengh zuqc zuqv jienv mborqv jaax wuoqc ginc. Maiv dungx bungx lorz, maiv dungx mbiex, maiv dungx maiv mbungh, maiv dungx maiv mbenc. Mbuo gengh zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv. Se gorngv mbuo hiuv duqv taux dongh yiem mbuo mangc mv buatc nyei mborqv jaax naaic, mbuo jangx duqv nyei oc. Ndaa^ni^en daux gaux jienv, daux gaux jienv, daux gaux jienv, Tin-Hungh mv dau ninh daux gaux waac. Nqa'haav fin-mienh Maa^kaa^en taux daaih gorngv, yie mbuo yiem wuov ndaamv-lungh mborqv jienv jaax, maaih ganh deix fin-mienh daaih tengx yie mbuo mborqv liuz, yie se daaih maaih qangx daaih mbuox meih. Dongh meih daux gaux da'yietv jiex wuov nzunc yie mbuo haiz mi'aqv, mv baac mv maaih qangx daaih mbuox naaiv hnangv, weic zuqc yiem wuov guaax ndaamv-lungh maaih mborqv jienv jaax. Mbuo mangc mv buatc nyei, mbuo laaic duqv gorngv, o, mbuo daaih goiv ziangh. Mv baac yiem wuov ndaamv-lungh naaic maaih ziex nyungc, maaih orqv nyei sic, maaih waaic nyei sic doix-dekc jienv, zanc-zanc doix-dekc Tin-Hungh, zanc-zanc doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh. Win-wangv mbuo mangc mv buatc, gauh zuqc gamh nziex jiex, mangc duqv buatc nyei. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo gengh zuqc zanc-zanc daux gaux, ging jienv hnyouv mbungh jienv, zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Mangc mv buatc nyei win-wangv naaic gauh gamh nziex jiex mangc duqv buatc nyei. Yesu mienh mbuo zuqc jangx jienv orqc, mbuo nyei maengc se hnangv yiem mborqv jaax nyei zaamc, mv zeiz yiem nziaauc nyei zaamc. Maaih deix mienh ninh mbuo mv guen goux ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mv guen taux Tin-Hungh jauv, mv guen taux nyungc, ninh mbuo laaic duqv gorngv m'daaih hnangv nor mingh hnangv. Se gorngv mbuo doqc taux, sienx Yesu mienh mbuo doqc taux deic nyuoqc nyei jauv, mbuo doqc taux tin-dorngh nyei jauv, buangh zuqc haaix dauh mienh zaih dangh nziouv zanc mbuo oix zuqc mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Deic nyuoqc mv zeiz hnamv duqv zaaic nyei sic. Tin-dorngh naaic longx gorx mbuo gengh hnamv zaaic nyei dorngx. Weic naaiv orqc, Yesu mienh mbuo zuqc jangx jienv, mbuo nyei maengc se hnangv yiem mborqv jaax nyei zaamc, mv zeiz haih nziaauc nyei zaamc. Zanc-zanc oix zuqc zorng jienv, zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc, weic zuqc mbuo mv zeiz caux baamh mienh mborqv jaax. Mbuo se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo, maaih lingc maaih qaqv, yiem hmuangx nyei, gorngv ziex joux nyei, gorngv waaic jiex nyei mienv mborqv jaax. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc naaic mbuo gamh nziex gorx orqc. Mv baac se gorngv mbuo hoqc taux Tin-Hungh jauv, se gorngv hiuv taux mienv nyei jauv naaic, Ging-Sou naaic gorngv duqv mengh jiex weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih. Dauh orqc, mbuo buatc mienv nyei hungh naaic, zeix daaih ninh mv muangx Tin-Hungh orqc, zuqc zunc njiec daaih. Corc mbuo zaah taux I^saa^yaa Sou 14 zaang, mbuo mangc taux ninh zoux nyei sic yiem Tin Deic Douh, mbuo buatc taux gauh nqaengc jiex taux mienv nyei gorn, mienv nyei juoqc setv, mienv nyei fiem-fingx. Ih zanc ninh zoux nyei, mbuo mv haih longc mbuo ganh nyei qaqv. Mbuo zuqc longc Yesu Giduc daic liuz nangh daaih nyei qaqv, longc Ziouv nyei waac zoux nzuqc ndaauv. Zanc-zanc oix zuqc nzioux longx nyei nzuqc ndaauv orqc. Nzioux longx nyei nzuqc, maaih leiz gorngv zanc-zanc doqc Ging-Sou nyei waac. Haaix nyungc hnangv yie gorngv mv zungh nzuqc naaiv, yie zungv nzioux jiex an jienv wuov hnangv. Zungv longc jiex an jienv wuov hnangv, gorngv maaih zungh nzuqc yiem naaic hnangv. Maaih nzuqc zoux mv cuotv haaix nyungc, bun mbuo benx nzipc liouh jangx taux hnangv. Maaih mienh sienx Yesu mienh hnangv nor. Yie oix kuinx mbuo, mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc muangx doz, muangx Tin-Hungh waac. Mbuo zuqc gengh doqc Ging-Sou, haih doqc wuov deix, haih doqc wuov deix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac, weic bun mbuo haih nzioux mbuo nyei nzuqc daaih, haih doix-dekc hiaangx orqv wuov dauh. Mbuo jangx duqv nyei oc, hnangv Baulo mbuox Ti^mo^tai Sou yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 15 yiemc ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc njiec qaqv zoux nyungc-nyungc weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Njiec qaqv naaic maaih leiz gorngv zoux gorx ga'sie, hnangv mienh sorngx qaqv naaic, zoux gorx hanc bung pietv nyei, zoux gorx gengh nyungc-nyungc zoux nzengc aqv. Ziouc zoux maiv maaih zuqc nyaiv nyei gong-mienh, yaac longc duqv horpc Tin-Hungh nyei zien doz-leiz. Naaiv mv zeiz gorngv bun taux dorh jiu-baang mienh, bun taux yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc longc duqv horpc Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc mbuo haiz ziex nyungc jangv cuotv daaih. Yaakopv mbuox mbuo hnangv haaix nor haih hingh jiex win-wangv mienv nyei hungh oc. Ninh gorngv, hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux mbuo mi'aqv. Yaakopv Sou da'feix zaang da'cietv yiemc. Yaakopv Sou da'feix zaang da'cietv yiemc benx duqv zorc taux mbuo, bun mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh, zuqv jienv ninh mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Liuz mbuo ngaengc jienv mienv nyei hungh, ninh ziouc biaux mbuo. Haaix nyungc zuqc seix nyei jauv baac yiem mbuo maengc, corc meih ngaengc duqv nzunc liuz, dieh nzunc gauh hungh hec deix ngaengc. Meih ngaengc duqv da'nyeic nzunc, da'faam nzunc gauh hungh hec ngaengc. Mv baac corc meih suei nzunc nor, dieh nzunc hungh hec bun meih suei, ziex nzunc bun meih hungh hec suei nyei. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, laengz zingh meih bun nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc, Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo haih zorng jienv, haih zuqv jienv, mbuo yie mbuo haih doix-dekc yie mbuo nyei win-wangv, gengh orqv haic, waaic haic win-wangv, dongh oix mietc yie mbuo nyei win-wangv. Saadaan, mienv nyei hungh, ninh mv zeiz oix yie mbuo duqv longx, weic zuqc ninh zuqc dingc zuiz, zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh mv haih noic mv duqv, ninh mv haih guangc. Ninh haih nduqc nyungc haih yuoqc jienv dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv nyei mienh, caux jienv ninh mingh deic nyuoqc, caux jienv ninh ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv, Zaangc Diex, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo nyie daaih fingv daaih, benx hnangv mbuo mienh waac gorngv nor, benx mienh henv mienh, weic zuqc haaix nyungc? Maaih Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo mv daaih gorngv maaih nzuqc ndaauv, maaih muoc, maaih torngv la'kuotv, maaih torngv buoz-zaux, maaih heh, yietc zungv deix zungv naaiv kuv fienx naaiv, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh ei jienv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux ziangh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.